Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad din kullih wa kafa billahi syahida wa usalli wa sallim ala rasulihil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saudara Tansimat Taib, Saudara Syakar dan ahli parlimen kawasan ini, Rodia, Suhaimi dan keluarga Persatuan Alumni, Yayasan Akademik dan semua yang hadir. Terima kasih banyak. Malam ini kita nostalgia sedikit. Tidak semuanya tepat kerana cerita itu hanya fokus kepada saya. Yayasan anda didirikan oleh pasukan beberapa teman, sama ada tenaga pengajarnya, keraninya, Osmannya, Zulnya, Dolnya. Jadi ramai yang sebenarnya menjadikannya suatu institusi yang ada jasa di khidmat. Kemudian ramai sebenarnya rakan-rakan teman-teman Universiti Melaya yang masa itu pensyarah ataupun tutor yang datang membantu memperkuatkan tenaga yang agak kurang pada masa itu. Jadi sementara saya akui cerita ini menarik, mengesankan, mudah-mudahan dapat memberikan dorongan semangat kepada generasi baru yang mungkin terpadam kisah lama itu. Tetapi yang penting itu adalah mesej bahawa suatu semangat dari teman-teman yang ramai untuk menghasilkan suatu institusi yang punya sejarah tersendiri. Itu saja teguran, bukan teguran, mana pandangan saya tentang fokus teater ini yang menarik sebenarnya. Dan watak-watak dan penceritaannya itu dan beberapa kisah itu tepat, walau pengolahannya sebagai teater tentunya ditambah baik dan supaya lebih mengesan dan menarik. Teater ni sebenarnya kalau tanya pengalaman saya dulu semasa saya Menteri Keuangan, memang suatu wahana yang penting dalam perkembangan budaya. Dan negara ini malangnya dalam beberapa tahun tidak memberikan tumpuan. Semasa saya Menteri Keuangan, saya pastikan tiap bank umpamanya sponsor satu teater. Ya. Kami Seregar mungkin ingat, tetapi ada yang dikelolakan atau dengan Direktur Rahim Razali, ada yang Syed Alwi, dengan pelbagai. Tetapi ya, bagi saya kehidupan pemerkasaan budaya termasuk seni itu penting dalam kehidupan kita. Tentunya asas atau fundamental tetap ekonomi. Apatah lagi dalam keadaan ekonomi sekarang, kita beri pemusatan yang sangat tinggi pada perkembangan ekonomi untuk melonjakkannya. Tetapi tidak boleh kita pinggirkan kepentingan bahasa, seni, budaya, termasuk seni teater. Baik, yang ingin saya sentuh juga tentang pendidikan. Kita sekarang berikan tumpuan dalam pendidikan supaya mutu pendidikan itu lebih tinggi. Tadi saya ada perhimpunan dengan masyarakat India, ya, dan sikit sebanyak perhimpunan-perhimpunan ini masih lagi terheret dengan isu bahasa, isu sekolah jenis kebangsaan masing-masing. Padahal tumpuan kita adalah ke arah peningkatan mutu pendidikan itu sendiri. Ya. Dan pertama melalui penguasaan bahasa. Ya. Bahasa kebangsaan yang harus dimartabatkan sebagai bahasa rasmi, bahasa kebangsaan, bahasa ilmu. Dan keduanya tentu usaha kita meningkatkan disiplin ilmu supaya kita dapat berlumba dan bersaing. Tetapi
Yang ketiga yang tidak kurang pentingnya ialah maksud dan matlamat pendidikan itu. Dan Menteri Pendidikan sekarang itu kita tegaskan supaya kembali berdarah. Kadang-kadang kegairahan kita meningkatkan mutu, penguasaan bahasa, bukan hanya bahasa kebangsaan tapi juga bahasa-bahasa lain. Itu meninggalkan satu aspek yang penting, mendidik, ya. Bukan hanya melatih. Pendidikan itu tentunya berdasarkan kekuatan nilai dan akhlak. Ya. Yang kita mau tingkatkan itu manusia. Dan manusia itu dengan keyakinan, dengan nilai, dengan akhlak. Dia agak sukar. Karena percobaan-percobaan di banyak negara tidak sangat berhasil dalam pemupukan nilai dan memanai pendidikan dalam arti kata melahirkan insan yang berilmu, kita kata akademis pada masa itu, yang bertakwa kerana nilai manusia itu akhirnya ialah kepada ketakwaannya kepada Allah SWT. Ya. Dijadikan Allah pelbagai kabilah, lelaki dan wanita, untuk apa? Bukan untuk menghina atau membedakan, tetapi untuk menjadi manusia. Inna akramakum indallahi atqakum. Dan akhirnya penilaian itu kepada tahap ketakwaannya yang tentu bertunjangkan kepada keyakinan dan nilai. Sebab itu saya katakan ia harus jadi suatu gerakan. Dia bukan tertumpu pada seorang tokoh. Dan sejarah Yayasan Anda Akademik atau sebelumnya PKPIM dan kemudian kita gerakkan ABIM, selalu orang kaitkan hanya ini peranan Anwar. Ya, ada sedikit kebenarannya, tapi yang benarnya ialah bahawa ia adalah usaha satu pasukan, kelompok yang kita katakan pada ketika itu kita gunakan istilah elemen sedar dalam masyarakat. Elemen yang muda, yang punya idealisme, yang mau menjadi conscience of the majority based on the principles of truth and justice and values as an integral part. Jadi sebab itu saya harap dengan sedikit amanah yang ada kepada saya, selain daripada cuba menerapkan kefahaman ini, ialah memupuk nilai. Dia tidak semudah itu kerana kita juga bertarung dalam pergelutan politik yang kadang-kadang sangat sengit dan kadang-kadang hilang nilainya. Walaupun kita boleh guna nama Melayu atau nama Islam, tetapi penuh dengan kebencian dan fitnah dan iri hati dan cemburu yang sebenarnya merusakkan hati nurani dan jiwa, termasuk orang-orang yang membicara soal keadilan atau Islam atau dengan pakaian yang menarik, ya. Tetapi penuh dengan benci dan cemburu. Apa saja dibuat itu akan dipertikai. Dan dipertikaikan dengan media sosial yang sangat terbatas. Sebab itu malam wartawan saya kata, kita tidak boleh cari kebenaran dan menegak keadilan dengan message 2 minit. Dia dengan kekuatan ilmu, ya, dengan kesedaran, bukan dengan kebencian, bukan dengan memilih untuk menunjukkan kehebatan kita, keangkuhan kita, tetapi kerana kedangkalan ilmu menyebabkan kita mudah diheret untuk mendukung kelompok-kelompok walaupun rendah ilmu, rendah akal budi, tetapi hebat dalam ceritan atau hebat dalam pertimbangan
jalur politik. Ya, politik itu penting. Saya juga mengasaskan parti politik. Saya juga memimpin parti politik. Saya juga bergabung dalam koalisi politik. Tetapi jangan politik itu menjadi tempat adu domba yang kurang siuman. Bukan menjadikan untuk kita merendahkan martabat dan darjat manusia, tetapi menjadikan ia sebagai wahana untuk mengangkat. Ada kekuatannya, ada kelemahannya masing-masing. Kalau saya dari Parti Keadilan umpamanya, tidak bermakna semua tindakan kita itu dan tindakan pendukung-pendukung kita itu selagi dengan maksud keadilan. Kadang-kadang ada kesilapan. Kita harus terima dengan baik dan perbaiki. Ada yang kata Parti Melayu. Tidak semua yang dilakukan itu selagi dengan maksud perjuangan Melayu dan budaya Melayu. Kerana yang merompak pun kuat juga atas nama Melayu. Ya. Dan yang merusakkan seluruh sendi institusi negara, merobohkan tata kelola, malah merampas hak Melayu. Itu juga atas nama Melayu. Seperti mana yang sekarang coba dilakukan untuk menyelamatkan orang-orang yang sudah hampir muflis politiknya. Sama macam Islam juga. Sebaik saja kita berbeza pendapat, maka kita semua tidak Islam. Islam itu hanya sekiranya sudah pilih jalur politik mereka. Kalau tidak, maka sudah dianggap dikesampingkan. Dan pandangan ini bukan saja pandangan kelompok yang dianggap jahil. Ada juga yang digolongkan sebagai ulama. Tetapi oleh kerana ketaksuban mereka dalam jalur parti politik itu menyebabkan pertimbangan waras, pertimbangan akal, pertimbangan di antara hak dan batil itu dikesampingkan. Kerana yang hak itu melalui jalur parti, walaupun tindakan-tindakan ada yang batil. Inilah cabaran kita. Tentunya dalam pembicaraan kita malam ini soal pendidikan. Tapi apa arti pendidikan kalau tidak tingkatkan ilmu? Ilmu itu apa? Untuk mentegakkan kebenaran dan keadilan. Gunakan kuasa sebagai satu amanah untuk berbuat sesuatu yang sebaik mungkin. Sebab itu saya bersyukur, alhamdulillah, setelah bertarung sekian lama, beri amanah. Dan walaupun mendapat pelbagai dukungan dan juga cemohan, saya terima. Mengapa saya pilih untuk tidak menerima gaji? Orang kata tak terima gaji, allowance ambil. Ya, aku tak, saya nak hidup bagaimana? Tetapi yang pentingnya, orang yang kaya sebelum ini pun menerima gaji. Dan tidak langsung merasakan bersalah, mengambil gaji yang tinggi dan tidak bekerja. Dan orang yang mengambil gaji dan allowance masih mencuri. Dan ini bukan saya buat tohmahan. Saya punya rekod yang besar. Ada orang kata anuan didendam. Okey, sudah dengar baik-baik. Kebanyakan memang sudah rakan-rakan sejawat sekian lama. Kalau benar saya dendam, ramai yang terperosok dalam penjara di Sungai Buloh. Tetapi saya tahu, ya, perlunya kita pertahankan prinsip dan keluhuran undang-undang. Apa kuasa saya sebagai Perdana Menteri? Mengarahkan semua institusi, baik SPRM, Jabatan Pegawai Negara, polis, menjalankan tugas mereka dengan tegas dan berani supaya menyelamatkan negara ini daripada kerusakan dan kemusnahan tata kelola. Itu arahan saya. Siapa yang mau disiasat, siapa yang mau didakwa, siapa yang akan dihukum, itu bukan urusan saya. Kuasa Perdana Menteri tersekat atau berakhir dengan pengarahan agar institusi menjalankan tugas mereka. Saya tidak boleh mengarahkan kamu mesti siasat tanpa asas. Saya tidak boleh mengarahkan pegawai negara untuk mendakwa, kerana pendakwaan itu mesti mempunyai fakta yang cukup kuat. Malah saya pernah panggil mereka dan saya beritahu, seperti mana saya sebut di parlimen,
mendakwa kalau saudara yakin fakta itu kukuh, karena saya tidak mau menjadi seorang pemimpin seperti yang pernah berlaku dulu, menggunakan kuasa untuk menindas dan menzalimi orang. Nah, itu arahan saya yang jelas. Jadi untuk dakwa itu tugas pegawai negara. Untuk menghukum, tugas hakim. Sebab itu saya tanya Ketua Hakim Negara. Sudah masuk 7 bulan saya jadi Perdana Menteri. Tidak satu pun nama hakim baru atau hakim yang dinaikkan pangkat yang saya campur. Apa saja yang dikemukakan oleh jatuh kuasa dan bawa kepada Ketua Hakim Negara, hantar kepada saya ikut proses saja. Tidak satu pun yang saya pindah. Jadi itu bagi saya sebaik mungkin. Apakah ada hak saya pindah? Ya, kalau saya ada rekod, hakim itu punya rekod yang mungkin dipertikai. Tetapi saya tidak ada alasan lain, maka begitu juga keputusan penghakiman. Ada yang saya setuju, ada yang saya tidak setuju. Ya. Tapi bukan kerja Perdana Menteri untuk menghalang proses penghakiman yang bebas. Ya, saya selesai bincang soal ini, walaupun malam ini malam kita patut santai sikit. Ya. Kerana ini di kalangan sahabat-sahabat dan rakan-rakan seperjuangan. Dan oleh itu saya lontarkan beberapa pandangan yang perlu dihadam oleh masyarakat di negara kita. Saya yakin, ini bukan satu kenyataan politik, picisan, bahwa sudah sampai detik dalam sejarah di mana politik itu, kefahaman dan tata kelola harus dirubah. Hentikanlah amalan kuasa itu untuk memunggah kekayaan. Ya. Dan saya seru ini luar daripada jalur parti. Sebab saya tengok ada parti orang bicara Islam bernegara-negara atau Melayu bernegara-negara, dia tak dukung ni. Aneh tak? Aneh. Apa hebatnya Melayu, ketokohan Melayu ini? Hebatnya itu pada amalannya, ketegasannya, usaha memperkasa bahasa dan budayanya. Menjadi contoh syuhada ala nas wa yakuna rasulu alaikum syahida. Itu yang dijanjikan oleh Allah SWT. Contoh kepada umat manusia. Contoh apa? Contoh pentadbiran yang bersih. Contoh pemerintahan yang adil. Contoh suatu dasar memacu pertumbuhan dan menyelamatkan negara daripada amalan keterlanjuran yang begitu parah sehingga menjadi budaya rasuah itu saya sebut sistemik dan menjalar di semua peringkat. Sudah tahu amalan. Ini mudah-mudahan ada kekuatan. Apa relevansi dengan teater ini? Ya, Suhaimi. Karena asas itu di sana. Asas itu di sana dan pengalaman itu mematang, mendewasakan kita. Mungkin kaedahnya lebih sederhana. Rodiah tanya, rotan betul? Saya kata betul. Dan ya, saya 20-an masa itu. Garang daripada sekarang. Sekarang saya tak rotan orang. Walaupun kadang-kadang ada niat saya nak rotan. Tapi rotan itu kerja hakim, bukan kerja saya. Ya. Tetapi cetusan adilisme dalam pasukan itu dulu dan juga sekarang
kita bekerja dalam pasukan, itu membantu dan memelihara kita. Karena kalau kita anggap kita seorang, itu saya rasa mulai ditimpa penyakit. Jadi kita bekerja sebagai pasukan, dan saya bersyukur Alhamdulillah baik di yayasan anda, ramai kawan-kawan ada yang meninggal. Ustaz Osman telah meninggal, Zaki masih uzur, ada beberapa kerat lagi, yang lain Alhamdulillah masih sihat, Dul Jawa masih ada. Kemudian saya ingatlah sepanjang di penjara, kawan-kawan setia tetap bersama dan semasa mengasaskan keadilan. Saya lihat satu core, tapi pengalaman biasa. Ada yang lari, ada yang khianat, ada yang itu ada yang tak tahan dengan tekanan ataupun terpukau dengan kuasa dan kilauan harta. Biasa kelemahan manusia. Tetapi Alhamdulillah masih kukuh kerana semangat dan setia kawan, iltizam dan ruh perjuangan atau jihad di kalangan kawan-kawan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.